Ja see ongi see justkui meie võim, meie võimalus päriselt midagi ära teha. Aine. Et mul väga rohkem sinna midagi nagu ei olegi lisada. Millel on nagu natukene nagu see asi ka, et see ei ole lihtsalt see, et sa nüüd mängid seda suurt, lähed selle, nagu seda tihtipeale nagu räägitakse, et poliitika nagu muutis seda inimest ja kõike seda. Jah, nii palju nagu muutis, et ta sai aru, et ma pean natukene kohanema ja mängima natukene teistmoodi, natukene aeglasemat mängu, et ma saaks läbi lükata oma asju, mida ma tahan läbi lükata. Just, ja see aeglasem mäng, see tuleb natukene hiljem, aga seda aeglasemat mängu ma tegin ka Vilja Kiisleris, ma pärast selgitan seda rohkem. Et see sama, mis sa siin nagu tõid, see on väga hea näide, see emo asja, see lükati seal siruli on ju, aga nüüd kui see uuesti üles tuleb ja siis on nagu, nii hääletamine on, aga võib-olla fraktsiooni sisene otsus on nüüd teine on ju, kus teda fraktsioonis ei ole, et seal võivad esile tulla mingisugused muutused. See on hea näide sellest, et mismoodi tegelikult, et see minu stiil, aga see võib sulle vastu töötada. Ja kõigile Tartu väikestele inimestele. Aga ma olen ka tegelikult nõus sellega, mulle ka meeldis. Ma jällegi ei nõustu nendel punktidele, mis ma enne selgitasin. Naast välja, et kõigile meeldida. Kõige pullim ongi, et ilmselgelt me oleme näinud seda. Aga samas sa ei pea ka nagu lõhkuma nagu kõike, vaid sa võid nagu minna ka, jah, nagu ma ütlesin juba ära, aga eks Kristep on valikud ise ta on ikkagi juba. Volikogus ma ei olegi lõhkunud. Vanem härrasmees, aga sotsmeedias ma teen, mis ma tahan. Minule ka ei meeldinud tegelikult see, et see Vilja, see toon tegelikult, et Isamaal olite nagu pori saapa küljes juba enne valimisi. Kuidagi nagu, vaata, hästi raske on praegu võtta seisukohta. Sellepärast, et ühtepidi ma nagu saan aru, et Kris on aastate jooksul öelnud palju, solvanud erinevaid inimesi korduvalt ja öelnud väga hirmsaid asju. Ja teist mulle nagu tundub nagu siis nagu liberaalina või siis mille iganes, tahaks nagu, et siis nagu teine pool oleks nagu parem on ju. Et ma ei ütle, et väikest Krissi kiusati nüüd suure kurja tädi Vilja poolt on ju. Aga siin on veel nagu selliseid nagu ebaviisakaid küsimusi, et see on tõesti nagu ründav, et kuidas sa saad inimest rääkima, kui see nagu iga küsimusega ründab. No see on üldine küsimus, saate Vilja küsib stiilile nagu. Just, aga siis ongi küsimus, kas Vilja tahab saada tegelikult nagu vastuseid. Sul on nagu vaja ikkagi nagu mingisugune usaldus tekitada selle inimesele. Võib-olla ta teeb nagu sidrunipressi, ka see variant on, et ta lihtsalt ta tahab inimese panna suure surve alla ja vaadata, kuidas ta sellise suure, inglise keeles adversarial, aga sellise suure nagu, kasutame siis seda variantit, et intervjueerida nagu pahalahtlik natuke. Et siis kuidas ta selle survel vastu peab, sellepärast, et seal on nagu see võimalus, et inimene ütleb mingit asja, mida ta võib-olla ma ei tea, päriselt mõtleb või... Kui olekski Krissi hakanud vastu ründama, mitte nagu ropendama, et oleks öelnud, et kui Vilja küsib, et Isamaal nagu porisaapa küljes, siis ütleb, aitäh küsimuse eest, et te olete Delfile nagu porisaapa küljes, aga olgu siis nii. Näiteks, kui iga kord nagu peegeldada tagasi, siis anna nagu viisakas vastus. No, nüüd ma panen pausile, ta ütles, et ma oleks võinud iga kord peegeldada, jälle, väga lühinägelik. See on väga lühinägelik ja see on just kõige halvem asi, mida ma oleks saanud teha. Lubage, ma selgitan. Täna, on ju, ma ei kuulu mitte ühtegi fraktsiooni ega mitte ühtegi erakonda. Kui ma täna käin üksi ringi ja lõhun ka näiteks Vilja Kiisleris ja ma oleks kui ma oleks, vaata, siin ongi see, et kui ma oleks sõdinud Kiisleriga, siis mis see mulle andnud oleks? Ei, ma küsin nagu actually, mis see oleks mulle andnud, kui ma oleks iga kord Kiislerit solvanud või peegeldanud tagasi, et see on nagu porisaapa küll, nagu sina. Nii. Mis see oleks mulle andnud? Jaa, võib-olla see oleks sotsiaalmeedias just kui läinud kihama, on ju, sellest oleks tulnud mõni äge mingisugune kuradi TikToki klipp, on ju, aga poliitiliselt see oleks mulle mitte sittagi andnud. Minu eesmärk oli minna sinna näitama, et ma ei solva, et ma olen korralik, et ma oskan anda arukaid vastuseid, et mul on hea suuvärk, et ma olen ehk siis kokkuvõttes näidata seda, et ma päriselt Kris Kärner on parketikõlbulik. Istoprotsent ei ole, aga Kris Kärner on parketikõlbulik. Ma läksin sinna seda tegema. Ma läksin sinna näitama, et ma olen arukas, et ma oskan vastata, et ma saan aru, mis päriselt toimub maailmas, et ma saan poliitikast aru, et ma oskan tuua välja liberaalide ja tänase valitsuse vigu, et ma oskan anda artikuleeritud vastuseid sellele, kuidas tuleks midagi muuta, selleks, et meil kõigil noortel oleks parem. Mul oli väga palju punkte tegelikult, aga ta ei küsinud neid. Ta ei küsinud. Sest tema eesmärk oli mind kogu aeg maha teha. Ta kogu aeg tegi nagu varjatud küsimuse, ta juba nagu vastas ära ja siis küsis. Et näha, et kuidas ma reageerin, aga mina oskan seda teha. Ma saan sellega ideaalselt hakkama, vähemalt ma ise arvan. Miks? Sellepärast, et ma olen teinud türa live 9 aastat. Siin on 9 aastat on olnud mingisugused peded, kes mingi tulevad siia ja solvavad. Et mingi, Ida, sa oled munn. Noh. See on täpselt sama, nagu mingi Vilja Kiisler ütleb, et sa oled värdjas. No. See ei tekita musta mitte mingisugust emotsiooni.
mul pohhui. Kuidas ta peale Intekat käitus või? Peale Intekut ma hakkasin minema ja siis ma ütlesin Vilja Kiislerile, ütlesin, et aitäh teile intervjuu eest ja palju edu. Ja ta ütles, et ta tavaliselt sooviks ka, aga mitte täna. Saad aru, ta ütles mulle niimoodi. Ma ütlesin, et okei, mina soovin teile siiski edu ja kõndisin välja lihtsalt. Aga okei, jätkame. jah. Ühesõnaga, ma ei saanud peegeldada ja olla mitte arukas. Ma läksin Vilja Kiislerisse iseendast tegema poliitilist reklaami. See on lihtsalt, ma läksin tegema turundust. Sest ma juba enne teadsin, et Isamaas ma ei saa jätkata. Vähemalt mitte Tartu linnas. Kui ma tahan, siis ma pean midagi muutma, ma pean kuhugi liikuma. Selles mõttes see oleks väga hea nagu ribattal olnud, et paned vastu, et no ja täpselt samamoodi nagu saad aru, et nagu see Tartu seis oli nagu nii putsis, et seda, ma nagu peale seda, mis toimus selle emoga, mul oli läbi, mul ei olnud valikuid enam. Teie olete liberaalsele meediareporti saab küljes. Mul ei olnud valikuid. Oleks võinud lisada ka oma seda väljast isse ei saa aru sellest. Siis see oleks tegelikult mõjunud küll kui selline, et oh shit. Võib-olla tõesti. See on bad take. Rääkisite oma pojast, kes teil võiks olla, keda teil ei ole. No siin on ka näha aru saada, et keda teil ei ole. Aga kui oleks, mis te arvate, kas ta oleks isa ole uhke? Ja vastus oli, et ma arvan küll, olen saavutanud nii mõndagi nii turundusvaldkonnas kui ka munitsipaalpoliitikas, kus olen suutnud jala ukse vahele saada. Täna olema siin, see annab selge indikatsiooni. Kui teie kutsusite mind siia, siis ma olen oht liberalismile ja selge liider. Te kutsuks ju siia suvalist inimest tänavalt, kes ei ole oluline. See on nüüd minu jaoks nagu see koht, kus kohas ma selle Inteka, mis ta tegi seal ühes kohas ta väga tugevalt toonitab, Kärner siis ikkagi seda, et poliitikas üksi midagi ära ei tee. Seega väita, et sa oled nüüd üksinda oht liberalismile on natukene naljakas. Nagu see, kui ma seda kuulasin tervet seda Intekat, siis ta nagu hiljem ütleb seda, et ma poliitikast, see on koostöö ja kõik see, et üksinda ei saa midagi ära teha, siis mul on nagu see, et Ei, ma selgitan nüüd. Okei, ma tean, mis siit edasi tuleb, oota. Ma vist mäletan. Plus ega, et tema üksinda sulus läbi selle emo asja, kui tema oleks seda kõnet pidanud, ei oleks ka Sandra Laurit teised nagu niimoodi. Ja järgmisel hetkel, et üksinda ei saa, et seal tekib see Kris Kala efekt, et sa ei saa nagu endale hakata nagu vastu rääkima. Vaata. Ja, okei, ma selgitan selle ära. Aga oota, ma vist oota. See võis olla see, mis nagu siis Vilja oma Sidruni pressiga siis pani Krisi tegema või? See on täitsa võimalik, jah. Et nagu see on, et nagu mina näen, see ei ole suur libastumine selles mõttes, et sa saad minna rahulikult koju, streamis maha istuda, tagantjärgi ära ratsionaliseerida ja sinu followeritel on pohhui. Aga siin ta pani põhimõtteliselt psühholoogilise lõksu, pani Koik üles, et nüüd, kui ma selgitan, siis ma justkui olen rumal, vaata. Et ma teen seda sellepärast, et ma astusin lõksu, aga ma ei astunud lõksu. Ma selgitan või siis ratsionaliseerin seda sellepärast, et noh, ma siis olen rumal. Et ühesõnaga, milles teema oli see, et ma ütlesin, et Tartu linnas on ju kohaliku omavalitsuse volikogus, mina olin ainus põhjus, miks Tartus säilis emo. Ja see on fakt. See on fakt. Te võite vaielda, te võite olla pahased, te võite olla õnnelikud, mis iganes, see on fakt. Nüüd natukene hiljem, paar küsimust hiljem, ta küsis, et kas ma Riigikogus kavatsen olla mingi üksikkandidaadina või midagi sellist ja ma ütlesin, et ei, et selleks, et suurt poliitikat teha, selleks on vaja umbes kellegi liituda või midagi sellist. Ühesõnaga, ehk siis ma ütlesin, et Riigikogus on mul vaja ikkagi erakonda või siis fraktsiooni, noh põhimõtteliselt midagi sellist ütlesin. Nii, ma nüüd ratsionaliseerin seda siis selliselt, et kohalikus omavalitsuses ehk munitsipaalpoliitikas ei ole professionaalsed poliitikud. Saad aru? Munitsipaalpoliitika käib niimoodi, et kuule, vaata, nad võtavad lastelt demo ära. Kas sina tahad, et sinu lastelt demo ära võtakse või? Mida sa teed? Su lapselapsed surevad ära türa, kui sa ära võetakse võib-olla. Saad aru? Ja siis see proua ongi mingi, okei, nojah, okei, see on tõesti õigus. Okei, ärme siis põhimõtteliselt, ärme siis võtta lastelt demo ära. Nagu see on see, mis toimub munitsipaalpoliitikas, ehk siis linna kohalikus omavalitsus volikogus. See ei ole professionaalne poliitika. Professionaalne poliitika toimub Riigikogus. Seal peavad inimesed hääletama koos fraktsiooniga. See on väga oluline. See on väga oluline seal. Riigikogus tehakse riigi otsuseid. Seal ei ole see, et mingisugune kuradi, ma ei tea, et seal on mingi malle kuskilt, ma ei tea, Reiniku kooli mingi, ma ei tea, matemaatikaõpetaja. Ei ole. Seal on juba inimesed, kes on võib-olla aastakümneid teinud poliitikat, seal ei saa neid ära rääkida või mõjutada sellega, et sa oled justkui inimeste või rahva poolt. Seal sa ei saa seda teha.
see on suur poliitika. Sellepärast ongi see, et ma olen seda varem ka rääkinud, et selleks, et tuulikute, sa ei saa üksi võidelda tuulikutega, selleks, et tuulikutega võidelda, sul on vaja valida üks tuulik, kes kõige vähem käib sulle vastu karva ja nendega koos võitled teiste tuulikute vastu. Seda, et oleks üks erakond, kellega sa 100% nõustud, seda ei ole võimalik lihtsalt, inimesed on liiga erinevad. Väljastpoolt vaataja mõtleb seda, et tegelikult seal oli nagu libastumine kerge. Ei no jaa, Kalle paugutabki, aga mida see Kalle teeb, ta ei tee mitte sittagi seal. Ta lihtsalt paneb onnal kütti juurde sinna kuradi paaki ja chillib edasi, tal on pohhui. Teda ei valita enam mitte kunagi, saad aru? Et nagu, ja ma arvan, et Vilja pani seda ka tähele, tegelikult. Aga noh, see on kuidas on ja loomulikult selle, see esimene vastus, et kas poeg oleks uhke, et olen saavutanud turundusvaldkonnas kui munitsipaalpoliitikas, see on lihtsalt selline vastus, mis viitab, et tal ei ole last. Sellega ma nõustun. Ta nimetab 2 asja, mis on temast. Mul ei ole. Sul lapsel on nendest asjadest täiesti pohv. Sõltub lapse vanusest, on ju. Ma tahtsin öelda, et 6-aastane ei saaks midagi aru, jah, aga see ei ole etteheide, sest et see on lihtsalt see koht, kus kohas 2 meest, kes on mõlemad 2 lapse isad, ütlevad seda, kui sul ei ole lapsi, siis sa ei oska ette kujutada, mida lapsed hindavad ja mida lapsed ei hinda. See on nagu vastus Vilja küsimusele, minu arust on nagu selles aus, et nagu sellega ma nõustun. Tõestis üles täpselt need asjad, et panen turundusvaldkonnas olen ka vend, ma olen kuradi, mu jalg on ukse vahel, ma ei tea, võiks olla uhke, et issi on kuradi ka vendad. Jah, et nagu läbi selle prisma, läbi tema enda prisma, see vastus on nagu hea, aga see nagu inglise keeles kõlab see palju paremini, et seal on nagu teatud naivitee, mis nagu läbi kirgab, aga nagu ma ütlesin, see ei ole etteheide, sest et isaks on vaja saada, ega sa enne neid asju ei saagi teada. Isegi siis pool aega sa ei tea, seal on lapsel on olemas perfektne sünnipäevakink, siis ta vaatab sulle otsa peale sünnipäevakingi saamist ja mõtleb, et nagu ja siis võtab selle kuradi kingikoti kus sees ja siis mängib sellega ja siis question your life choices mitu päeva. Lipp kukkus maha. Kui see sama poeg, keda teil ei ole, ta ütles uuesti seda, see on ka karm, ütleks teile ühel päeval, et armastab teist meest, siis mis te talle vastaksite? Nüüd, see ongi nüüd see, kui sa esitad sellise küsimuse inimesele, kellel ei ole lapsi, siis see vastus on, mis ta on, aga minu eeldus. Ma hakka praegu seda üles panema uuesti. Sellise küsimuse, siis ma ei eelda, et sealt tuleb vastus, mis on esmaspäevaks on tagasi. Pidi nagu korrektne. Nii, aga kui sa küsiksid Martin Helmet sama vastuse, kellel on lapsed, ütleks, kui järgmine poeg sünniks omas või harana, ega ma arvan, et sealt ka midagi tarka ei ole. Jah, sest et esiteks sa ei tea, mis tunne on olla isa, sa ei tea, mis tunne on näha oma last esimest korda. Ja teine asi on siis see, kui sa pead nagu rinda pistma sellega, et su laps vastab mingile kriteeriumile, mis sulle ei sobi, on ju. Et selliste küsimuste Oot. See sees ja siis mängib sellega ja siis question your life choices mitu päeva. Kui see sama poeg, keda teil ei ole, ütles uuesti seda, see on ka karm, ütleks teile ühel päeval, et armastab teist meest, siis mis te talle vastaksite? Nüüd, see ongi nüüd see, kui sa esitad sellise küsimuse inimesele, kellel ei ole lapsi, siis see vastus on, mis ta on, aga minu eeldus, kui sa küsid mehelt, kellel ei ole lapsi sellise küsimuse, siis ma ei eelda, et sealt tuleb vastus, mis on nagu kuidagi pidi nagu korrektne. Nii, aga kui sa küsiksid Martin Helmet sama vastuse, kellel on lapsed, no ma ikkagi vastan siit uuesti ära, et ma minu vist juba rääkisin sellest, vist, on ju, et aga ma vastan sellele uuesti ära, et tõsimeeli, kui mu laps oleks homoseksuaal või siis lesbi või ma ei tea, mis iganes seksuaalvähemus, siis ma tunneksin isana, et ma olen läbi kukkunud ja ma juba põhjendusin ka seda. Miks? Sellepärast, et mina isana kunagi, tulevase isana kunagi tahaksin olla ka vanaisa, peale seda tahaksin olla vanaisa ja nii edasi. Et sellepärast ma olekski läbi kukkunud või ma tunneks vähemalt ennast läbi kukkunud. Ja ma arvan, et meil ei ole siin chatis mitte ühtegi inimest, kes arvaks, et ma isa tahan olla, aga ma ei taha mitte kunagi olla vanaisa või vanaisa. Nagu, ma ei usu. Eks võib-olla mõni liberaal lihtsalt ütleb seda sellepärast, et ta lihtsalt tahab mitte nõustuda, aga mina lihtsalt ei usu seda. Omas või harana, ega ma arvan, et sealt ka midagi tarka ei ole. Jah, sest et esiteks sa ei tea, mis tunne on olla isa, sa ei tea, mis tunne on näha oma last esimest korda. Ja teine asi on siis see, kui sa pead nagu rinda pistma sellega, et su laps vastab mingile kriteeriumile, mis sulle ei sobi, on ju. Et selliste küsimuste küsimine on nagu iseäranis debati mõttes nagu tühi. Sest et see vastus on selles spekulatsioon. See on aus küsimus. Mina nagu olen alati selle samamoodi, nagu mina tegin praegu selle loo sellest, kui tema 10-aastane poeg teeb sellist asjad nagu. Jaa, ma saan aru. Sellele nagu võiks tulla või mõelda. See peaks selle läbi mõtlema. Jah, millegi vastu on ju, et no see esimene teik oli ka, või no mitte teik, aga see lugu mingi, et kui su poeg kunagi mingi kius. Siis on nii jumal, siis isana läbi kukkunud, aga kui ta minu poeg, siis ma see on täiesti tühi tegelikult. Et tegelikult, et see, ja see on ka see, miks me siin rääkisime ja miks ka minul on nagu tunne, et ka tema on nagu subscribe'ib nagu sellesse ideesse, et see on kuidagi kasvatuse asi, siis ei ole. Ütles ka näiteks transformite. Valbur tänud. Ja siis ta pärast ütleb selline nali. Ta ütleb selline nali. Et see on siuke kuradi, ma ei tea. Aga jälle teistpidi vaatame nüüd teistmoodi. Chris Kärner trellib 120. Et tema Oota, mis siin käinud? Jah, sest ta ütles, et siis on nii jumal, siis isana läbi kukkunud, aga kui ta minu poeg, siis ma armastan teda ikkagi, mis siis, et ta on selline. Et tegelikult, et see, ja see on ka see, miks me siin rääkisime ja miks ka minul on nagu tunne, et ka tema on nagu subscribe'ib nagu sellesse ideesse, et see on kuidagi kasvatuse asi, siis ei ole. Ja ütles ka näiteks transformite esimest osa ja siis kindlasti tuleb ette rõhuta. No
ja siis ta pärast ütleb, et see oli nali. No see ongi nali, tere. Et noh, see on siuke kuradi, ma ei tea. Nagu, ma ei tea, kas siin on tõsimeeli mõni inimene, kes kujutab ette, et türa sa vaatad Transformerite esimest osa ja siis sellega me suudame kõik homod heteroteks muuta. Mida vittu, ausalt nagu türa. Ma ei usu elu sees, et nad on nii rumalad, kui rumalalt nad ennast näitavad praegu. Nagu need on täiskasvanud mehed. Nad on must, ma ei tea palju varem, mingi 10 aastat vanemad varsti või. Ja nad ütlevad, et mingi, et ta ei teinud nalja, ta ütles, et vaatame Transformereid ja siis kõik homod saavad ette. Nagu mida sa ajad, lõpeta ära, no? Kuidas sa ei saa aru, et see on nali? Nad teavad, et see on nali. Nad lihtsalt nussivad mu ajusid. 100%, ma ei usu elu sees, et nad ei saa aru. Vaata, kui suure tegelikult raskused enda elule paneb. Et ema on isana läbi kukkunud selle pärast, kui väikesele Peetrile hakkab ilmale meeldima. Kõik muu nagu kui suur fucking koorem see on. No see ongi koorem. Mitte kordagi mõelnud selle peale, et ma olen täpselt selle peale. Ma kasvatan oma last nii, nagu ma kasvatan. Ta on kõige imelisem asi, mõlemad mu lapsed on kõige imelisemad inimesed maailmas, keda ma tean. Nad on ülitoredad, ma armastan neid, see on üliäge. Nad võivad toredad olla, aga tead, mis veel toredam oleks või? Kui sul oleks näiteks mingi 4 lapselast. See oleks ka ülitore minu meelest. Või lapselapsi oleks sul mingi 8. Mõtle, kui tore see veel oleks. Mõtle. Sinu bloodline, sinu perekonna nimi. Mõtle, kui tore see oleks. Aga ei, pohhu ju. Ma ei kordi mõelnud, kuidas on võimalik üldse? Mina küll mõtlen. See on see, mis isana läbi kukkunud. Ei, isana läbi kukkunud. Ja tõenäoliselt ma mõtlengi seda sellepärast, et ma olen rahvuslane. Nagu tõsimeeli, ma usun seda, et ma mõtlen seda sellepärast, et ma olen rahvuslane. Kui 20 aasta pärast on üle 200 eestlase vähem, 45 aasta pärast väidetavalt me oleme vähemus oma riigis. See on võib-olla see, miks mina selle peale mõtlen. Kui see kasvatama. Ja võib-olla see ongi koorem, või mitte võib-olla, vaid see 100% ongi koorem, ma nõustun. Kui sa lähed oma pere juurest ära, kui sa isegi maksa alimenti, kui sa ei tunne huvi, kui sa lööd oma last ja kõik need asjad, mitte see, et Peetrilt temani meeldib. Jah, no see on nagu see, et see, kes su lapsele nagu meeldib, ei tähenda, et sina isana läbi kukkunud. Sa oled isana läbi kukkunud siis, kui on jõulud ja su laps isegi helista sulle. No see on jälle, ma saan aru sellest teigist, on ju, et kui on jõulud ja laps isegi helista sulle, ma nõustun, aga see on asi, millest isegi ei pea rääkima. Kõik teavad, et sa oled isana läbi kukkunud, kui jõuludel su lapsed ei helista sulle. Kõik teavad seda. See on fakt. Nõustun. Siis sa oled isana läbi kukkunud. Sest ise midagi valesti. Millegi pärast sa ei ole meeles. It goes without saying. It goes without saying. Pärast ei taha nagu suhelda. Ja see on nagu see koht, kus sa tegelikult oled nagu läbi kukkunud. Ja see lausega etta on selline, et tuleb väga halvasti. Puhtalt nagu selle suhtumise pealt juba võib-olla ei helistaks, on ju. Aga teine asi on see, aga see räägib, et paneb endale koorma, ta paneb lapsele ka koorma. Sellepärast, et laps alguses ei tea seda. Laps alguses ei tea seda, on ju. Aga lõpuks, et noh, kui juhtub nii, on ju, siis võib-olla lapsel on nagu tohutu koorem, sellepärast, et ta peab isa eest varjama seda. On ju? Ei, seal ei saagi tekkida mingit sügavat usalduslikku suhet ja nii edasi, et mida paljud meil ole ka isaga olnud, aga noh, mitte sellel põhjusel. Jah, just. Et selles mõttes, et jällegi, noh, see on ma ei tea, ma ütleks siin kohal võib-olla seda, et see Sidruni press jälle nagu vist oli kind of good. Et nagu selline mõte ka nagu välja tuli. Et noh, et siin on näha tegelikult väga tugev hinnang. Et aga jah. Poliitikas oletegi õnneks vähemus, teie poole vaadatakse vastikusega, mis tunne see on olla jälestatud. Ja siis tegelikult ma olen meelelahutaja, naudin tähelepanu, mind ei saa solvata sellega, et ma kellelegi ei meeldi. Minu meelest on see täiesti normaalne. Kui ma kuuluksin täna Isamaa erakonda, siis oleks minu pooldajad tõenäoliselt 27% nagu Isamaalgi. Ülejäänud vihkamad mind või ma ei meeldi neile. Alati kui valid poole, siis teisele poolele ei meeldi sa kunagi. See on täiesti normaalne. See on väga nagu õige. Sellepärast, et mida ma olen täheldanud, noh, see on ka tema kommentaaridest täpselt samamoodi. Kui mina ütlen midagi sellist, millega Chris on nõus, siis see on nagu see koht, kus kohas tema chat on nagu, et noh, et Koik tajub piiti, Koik saab asjast aru ja siis järgmine kord, kui minust on, siis kõigepealt tuleb räme sõim minu suunas ja siis on tegelikult jagab nagu piiti. Mis on üldse, see on, nagu ma ütlesin, sick offense. Ei ole, see ei ole mingi sick offense, vaid miks see on selle pärast, et ta saab väga valesti aru, tõenäoliselt see on mingi vanuse või ma ei tea, ta võib-olla ei mõista seda striimimaastikut nii hästi, aga miks see on, miks seda öeldakse, et mingi tabel ju Koik või mingi, et Koik tajub piiti, see on selle pärast, et kui keegi kogu aeg, noh ma nüüd natukene ütlen siis teistmoodi, et kui keegi jääb kogu aeg sitta, on ju, kui keegi jääb kogu aeg paska ja siis ta paneb ühe pärli, on ju, siis ta paneb ühe pärli, siis kõik on mingi, wow, kust see nüüd tuli, kust see pärl tuli? See on sama asi, et kui sa käid koolis, on ju, ja siis seal on mingi loll vend, mingi rumal tüüp, kes, no mingi, sorry, aga ütleme, et rumal, on ju. Ja siis järsku ta saab mingisuguse kirjandi, saab 5. Et ta tegi mingi parima tulemuse näiteks. Siis kõik on mingi, okay, what the fuck nagu. Mis asja? Mis juhtus? Mis sa tegid? Mis asja? Noh, saad aru, et tekibki nagu see
wow, efekt, you know? Et see, sellepärast on see, mitte sellepärast, et mingi, et ma ei tea, et mu vaatajad oleks mingid kuradi sotsiaaldemokraadid või ma ei tea, mis iganes ta siin ette kujutab. Kristile, et loe chat, kui sa annad hinnagu, mida mina ütlen. Sa üllatud võib-olla. Et see ei käi, nagu siin nagu kumab nagu läbi see, või vähemalt võib-olla ma saan valesti aru lihtsalt, aga siin kumab läbi nagu see, et ma ei tee mitte enda nalju ja ma ei ütle enda asju, mida ma mõtlen ka poliitiliselt, vaid et ma hoopis, ma ei tea, olen ennast üles ehitanud ainult vastandumisele, mis ei vasta tõele. Ma ei ole ekrekas, aine. Et ma arvan, et ma olen palju rohkem tsentrist, kui mingi kuradi inimesed nagu ette kujutavad endale. Jaa, ma ei toeta vähemusi, fakt. Aga samal ajal ma olen väga nõus mingisuguste sotsiaalsete toetuste, okei, sotsiaaltoetus on võib-olla vale sõna, aga ütleme, et sotsiaalsete hüvedega. Siis see 100% on see, keda minnakse valima. Ei minda valima Kris Kärnerit, või minnakse valima 100%. On kahte moodi inimesi, on tõesti, valimistel oli ka inimesi, kes ütlesid, et mina ei vali Kris Kärnerit, ma valin Isto, haip. Ja kindlasti selliseid inimesi on. Ja ma arvan, et see on fine. See on fine. Sellepärast, et kuigi ma ei arva, et pederastit tuleks panna mingi seina äärde ja maha lasta, siis ma ikkagi ei toeta neid. Nii et point still stands. Noh, et ma ei arva, et mu poeg peaks minema pumbaga kooli mingeid homosid kiusama nagu mingi kuradi või vähemusi nagu mingi Delfi kirjutas on ja üldse mingi pealkirja. Ma ei arva seda, aga tõesti, minu poeg õpib, kuidas lasta relvast. Minu pojast saab kaitseliitlane. Minu poeg õpib selle ära. Me räägime, et meil on suur Venemaa, kõik venelased kohe tulevad, me saame hukka. No ja siis samal ajal meil on väidetavalt, meil on mingi 100 lasketiiru. Esimese kuradi selle vabariigi ajal meil oli väidetavalt 1000. Nii, ja kuidas me siis peaksime selle suure Venemaa vastu saama? Kui me oma kuradi noori ja lapsi ja kuradi ei toeta ja ei kuradi kasvata rahvuslikus võtmes. Kuda siis? Et lähme lehvitame mingit kuradi pedelippu kuskil kuradi kaubamaja parklas ja siis järsku siis Venemaa mõtleb, et kuule ei, ärme, lasta jääda või? No ei saa ju. No. Ja sellest aru ei saa, siis sa oled täiesti. Ja teine asi on see, sa saad minna ainult teatud kaugusesse, nagu selle vabandamisega, et see on karakter, ainult teatud kaugusesse, sest et sorry, kui kõik sinu mingisugused suuremad, tugevamad statementid, sinu vastulaused, kõik asjad, mis leiavad aset streamis, on siis ju selle karakteri omad. Ehk siis kas me siis ütleme, et Kris Kärneri poliitikast mitte midagi ei teada, sest et miks on niimoodi? Ei, see on jälle väga väär. Nagu, saad aru, et see on jälle täiesti bad take, 100% trash take jälle, türa ma lähen jälle tilti. See on nii pask take, ma jälle selgitan. Saad aru, kui ma teen mingi 5 tundi laivi, siis ma ei jaksa olla 5 tundi kloun, on ju? Saad aru? Ma ei saa olla 5 tundi kloun, mingi tut. Ei ole võimalik. 5 päeva nädalas 5 tundi kloun, tut. Inimesed ei viitsi vaadata ka seda, saad aru, üks hetk see kaob ära, on ju? See tähendab seda, et sa pead kogu aeg olema naljakas, on ju? Nüüd on nagu pull, on ju? Nii. Nüüd on uus uudis, nüüd räägime mingist, ma ei tea, poliitikast, põmm, nii. Peaminister on rumal, vaata, mis teeb, nii, järgmine uudis räägib mingisugusest, ma ei tea, homodest näiteks, põmm, nüüd teeme pulli, nii, homod, noh, saad aru, niimoodi see käibki. See ei ole niimoodi, et nüüd ma istun siia maha ja nüüd ma olen 24/7 või mingi 5 tundi olen pullivend ja siis ühtegi korda ei räägi mitte ühtegi enda poliitilist mõtet või asja. See ei käi niimoodi. See tähendab seda, et see võhkarite podcast, mida me praegu vaatame, see on 100% poliitiline või? Nad ei teinud mitte ühtegi nalja või? See tähendab siis seda, et kui ta mulle ütles, et ma olen mingi uus põllunägu, et siis see on nali või? Et ta lihtsalt mõnitas mind korduvalt või? Mida see tähendab siis? Et nemad võivad endale seda lubada, seda pulli tegemist ja samal ajal poliitilist diskussiooni, aga mina seda ei tohi teha. Mina ei tohi. Ja mis mu variant on siis? Et mina ei tohi seda teha ja et nüüd, kui ma olen poliitikas, siis ma ei tohi laivi panna või? Ma ei tohi laivi teha või? Et ma pean ennast poliitiliselt ära tapma
või siis ma pean oma striimi ära tapma, et ma ei saa nagu teha, ma ei tohi elada oma elu nii, nagu ma elan või? Ma ei tohi olla live streamer, ma ei tohi teha turundust, ma ei tohi olla poliitikas, ma ei tohi teha mingit kuradi hinnapommi reklaami samal ajal. Et nüüd, kui ma justkui olen munitsipaalpoliitik, siis ma peangi 24/7 portfelliga ringi kõndima ja siis rääkima kõigile, kui putsis on see, et see kuradi sõpruse sild vittu keerati. Noh. Kaua need inimesed jaksavad, kaua need noored jaksavad kuulata seda? Kaua? Minge vaadake mu kuradi Facebooki postitusi. Sorry, aga ma nüüd panen puusalt 80% mu Facebooki postituste kommentaariumist on, kuda ma nüüd ütlen, pensioniealised, ütleme siis nii. Seal ei ole noored, kes käivad kommenteerivad, türa Isto Normilt panid reis, kurid käigu vittuna, haip. Ei ole. Need on mingid kuradi 80-aastased vanad prouad, kes näevad, et ongi problemaatiline ja nad sõdivad Facebooki vahendusel minuga koos, et nende lastelastel oleks parem. Nagu päriselt, minge vaadake Facebooki kommentaariumit. Te peaks tegema, mis mul kuradi selles, mis on see, postkastis toimub. Maalid ja tiiud ja kuradi, ma ei tea, kes seal kõik prouad on. Oi, sa oled ikka tubli ja aitäh sulle. Saad aru, ongi nagu mingi keskmine inimene, kes mulle kirjutab, on pensionär, mitte noor. Sellepärast, et noored ei käi mingi kirjutamas mingi Facebookis. Saad aru, see Facebook on, sorry, aga see on vanema generatsiooni koht. Facebook on puhtalt koht, kus ma teen poliitikat. Lihtsalt sellepärast, et see ei ole koht, mis tõmbaks niimoodi noori. Igasugused poliitilised asjad, mis ta ütleb, need on kõik striimi kontekstis alati ja siis on alati hea vabandada, mida ma olen näinud Twitteris ka, et et see striim, see on meelelahutus asi, see võib meelelahutus olla, aga kui 90% sinu personast on see, mida me striimis vaatame, siis see on see, kuidas me vaatame sind aktiivses poliitikas täpselt samamoodi. Ja jällegi, ma ei nõustu sellega, sellepärast, et sa ei saa olla mingi kogu aeg kuiv või kogu aeg pullivend. Ma olengi siin kuskil keskel, ma ükskord teen ühte asja, teine kord teen teist asja ja mina otsustan, kas see on nali või see ei ole nali. Kui ma räägin oma poliitilist juttu siin iga päev, siis sellest ei tee Delfi uudist. Aga kui ma ütlen, et keegi tuleks kuradi seina äärde panna ja hukata, sellest tehakse. See on ju turundus, türa. Halloo? Muidugi. Et see ülekanne on seal, see, et sina mõtled seda teistmoodi kuidagi või tahad seda kuidagi vabandusena kasutada. Ühesõnaga, selle pika möla... See ei olegi vabandus. Ja ütle välja, et Isto Kärner on üks sama asi. Ei ole. Ja teine on ka, kas tema seisus nagu kohustab ta tegema? Ta tahab seda, lihtsalt ta tahab, et ma ütleksin seda, sest siis ta saab mu poliitiliselt ära tappa. See on tema ainus eesmärk. Ta on nii räpane inimene, ma arvan, et ta on siiamaani vihane mu peale selle mingi kuradi 2017. aasta pärast. Ja ma ütlen ausalt, et ma isegi ei mäleta, mida ma talle ütlesin või mille üle me seal vaidlesime. Aga see ei saa olla. Ta on nii vihane mu peale, et ta tahab mind poliitilist lihtsalt ära tappa. Nagu see ei ole normaalne. Lahutus olla, aga kui 90% sinu personast on see, mida me striimis vaatame, siis see on see, kuidas me vaatame sind aktiivses poliitikas täpselt samamoodi. Et see ülekanne on seal. Ma ei nõustu absoluutselt või tahad seda kuidagi vabandusena kasutada. Ühesõnaga, selle pika möla point on see, just fucking own it ja ütle välja, et Isto Kärner on üks sama asi. No ei ole ju. Ja teine on ka, kas tema seisus nagu kohustab ta tegema? Miks ma, kui nagu reaalselt, kui mu eesmärk on kõik homod hukata, miks ma EKRE-sse ei läinud? Miks ma ei läinud? Üle võlli nalju või? Kas tema vaated või miks ma täna EKRE-s ei ole? Kaoks tagant ära, kui ta ei teeks põdarestide holokausti nalju või? Kas see on ka tema nagu õlgade peal, et ta nagu peab kogu aeg deliverima siis mingisugust šokki või? Kris, sa võid seda vastata praegu, kui sa seda vaatad, et päriselt, et... Jaa, pean küll. Ma kindlasti pean šokki ka deliverima. 100%. See on üldse rumal küsimus, et kas ma pean. Muidugi ma pean. Ma tegelen sotsiaalmeedias, turunduse, kuradi kõigega, millega ma tegelen. Muidugi ma pean. Sest kui sa ei ole huvitav, siis sa... Mis te arvate, et need numbrid tulevad iseenesest või? Ei tule, türa. Sa peadki tegema ennast huvitavaks, sa pead tegema huvitavaid asju, sa pead olema keegi, sa pead olema mingisugune persoon. Sa pead leidma uusi kohti, kuhu ennast suunata ja siis mingisugune hetk pead sellest tegema mingisuguse asja. See on see sama teema, et me oleme jõudnud poliitikasse kuidagi pool kogemata. Et see muidugi mingil määral, ma ei ütle, et ma pean ütlema, et mingi sotsid seina äärde ja pumpis, ma ei pea. Ma ei pea. Samamoodi ma ei pea ütlema, et mu poeg läheb vähemusi kiusama kuskile kooli. Ei pea. Aga mingi šokk välju peab alati olema. Sellega ma nõustun.
nüüd küsimus on see, et kas see nüüd oli hea shock value, see on juba debatable. Ma ei kujuta ette, kui raske see võib olla, kui päriselt sul on vaja hoida oma 30 000 või 100 000, et palju neid kokku on neid. Et sa peadki nagu... Ja siinkohal ma toon üles, et aga kas te peate lihtsalt temale take vastu? Oota, aga kas te võhkarid peate minust rääkima oma podcastis või? Kas teil on nagu raskus õlgadel, et te peate minust rääkima oma podcastis või? Sest äkki muidu teid ei vaadata või? Okei. Et te peate nagu minust rääkima igas osas, et jumala eest, et teid vaadataks või? Et te teete oma podcastis reklaami oma makstud podcastile või podcastile, mille eest inimesed peavad maksma ja te suunate, et seal me rääkisime ka Chris Kärnerist. Et kas teil on nagu raskus õlgadel või? Noh, see on täpselt sama take, mis ma teile vastu ütlen. Saad aru? See on ju, I get it. Ma saan aru, see on populaarne. Use it. Mul on pohhui. Anna minna. Sest see, et ka teie minust räägite, ka see on reklaam. See, et te räägite inimestega või inimestele, kes on liberaalse maailmavaatega ja kes minust, ma ei tea, mind kunagi ei vali, see on fine. Aga tähtis on see, et inimesed räägivad, inimesed diskuteerivad. Ka see, et mina vaatan seda praegu, see annab mulle endale contenti, see annab minule võimalust rääkida enda valijatega. Saad aru, see on a lot of, see on palju suurem asi, kui te aru saate. No, see ei ole mingisugune, et kas sa pead, muidugi pean. Üks asi viib edasi järgmise asjani, see viib võib-olla mitme asjani, saad aru, siit on jälle ma tean, et nad ei ole rumalad inimesed, nad mängivad, et nad on rumalad või nad mängivad, et nad ei saa aru. See lihtsalt, ma keeldun. Vajadus seda. Aga ma ei ole Vilja poolt sellise küsimuse, kui ta ütleb, et mis tunne on olla jälestatud. Täiesti putsis küsimus. Sorry, aga see on väga ainetu küsimus. Et teie poole vaadatakse vastikusega. See on jälle täpselt sama hetk, kus Chris oleks saanud öelda, et absoluutselt te peaksite täpselt sama hästi teadma, mis tunne on olla jälestatud. Konservatiivne maailm jälestab teid rohkem kui... Jälle ma ei nõustu. Minu eesmärk ei olnud rünnata Vilja Kiislerit ja võita Vilja Kiislerit. See ei olnud mu eesmärk. Minu eesmärk oli minna ja rääkida A, enda valijatega ja B, teiste poliitiliste jõududega ja näidata neile, et ma olen parketikõlbulik. Vot nii. Mind, kuigi ma olen pori selle kuradi saapa küljes on ju, ja teie poole vaadatakse sellise vastikusega, et ja nad ei saa sellest aru. Täpselt, see on praegu täiesti, see on Chrisile reaalne meediakool, et nagu see on küll nagu see, mis tunne on olla jälestatud. Konkreetne, lihtsalt see vastus on lihtsalt see, te peaks seda väga hästi teadma. Kõik, mic drop. Ma ei nõustu. Aga sellepärast oli vaja teha see pikk jutt, mõttetu, ütlen, te peaks seda väga hästi teadma. Ma oskan inimesi väga hästi rünnata, see ei ole absoluutselt asja eesmärk nagu. See iga kord, kui ma iga kord ründan, saad aru, ma oleks ründanud seal, siis mu ainukene variant oleks tõenäoliselt mingi, ma ei tea, EKRE või siis üksik kandidaat. Sest keegi ei, siis ma oleks lihtsalt see mingi vend, kes kogu aeg tulistab. Saad aru, sa ei saa, see ei tööta. Muidugi Kiisler oleks kohe nagu laskema olemused vastu panna. Ja ta ütles, et jaa, aga me ei räägi praegu minust. Mina küsin küsimusi. Sest Chris küsis mingi küsimuse vastu ja siis Vilja ütles seda, et me ei räägi praegu minust. Aga Chris oleks jätkanud sellega. No ma saan aru, et me ei räägi praegu teist, aga ma tahan teada ka teie seisukohta, et siis me saaksime teada, kas ma olen kuskil samal level midagi ette. Ma ise olen märganud seda, et minu käest küsitakse küsimusi, siis ma nagu päriselt ka ma küsin küsimusi vastu, sest ma tahan nagu teise inimese arvamust ka teada, et me saaksime nagu natuke sellest rääkida. Ja see panebki tegelikult küsija väga sellise veidrasse olukorda tegelikult. Jah. Olete ma videotes ja streamides 10 aastat kommenteerinud seda, mida teised teevad. Miks te ise midagi ei tee? No sina oled see kirjutanud täiesti fucked up väide ju, see ongi see, mida ta teeb. Ja ma olen üldiselt nõus, et see on, siit nagu tuleb läbi minu jaoks old school suhtumine, et see asi, mida sina teed, ei ole nagu päris asi. Kinda on. Ja see on see koht, kus kohas nagu minu seisukoht on isegi nagu veel kaugem kui näiteks nagu Chrisi enda seisukoht. Et nagu mina leian seda, et streamimine on töö. Just. See on töö. See on tema töö, kui tal on inimesed, kes seda vaatavad ja on sellest huvitatud, it works. Ja sa saad seda teha kui tööd. No ma olen korduvalt öelnud, et ikkagi minu take on, et streamimine ei ole töö. Jaa, okei, ma teen teda võib-olla mõneti nagu tööna, sest ma teen seda just kui 5 korda nädalas iga tööpäev, on ju. Aga ta ei ole ikkagi töö. See on pigem tööriist, millega ma siis teen oma päris tööd, on ju. Et vahet ei ole, kas me nüüd täna räägime poliitikast või siis turundusest, on ju.
et sellega ma justkui nagu see on, kuidas ma ütlen, portaal mu päris nagu justkui selle asjadeni, you know? See ongi see, mis ta teeb, ta on, kõik siin ei ole debatti selle teemal, minu jaoks nagu. Ja ma mõtlen seda ka, et nagu ajakirjanik üldiselt, nad ju teevad, ajakirjanikud teevad artikleid teistest inimestest, teistest tegudest. Kas mitte siin ei ole ka natukene peegli efekt nagu selles mõttes, et ka Vilja ju kommenteerib neid asju, mida inimesed on teinud, on ju. Ma ei ütle selles mõttes, see on nagu vale, aga see küsimus ise on nagu juba nii loll. Miks te midagi ei tee? Miks ise midagi ei tee? See on tema tööd, võtab hommikul, ta hakkab stream pihta, kõigepealt talle terve uudiseid pannud, see on moderaatorid, eks ole, ja ta hakkab nendest uudistest rääkima. Ta jagab inimestele teavet ja siis ühel hetkel kuskil ütleb midagi nagu putsis on ju, aga üldiselt Ta just ütles mida, et näe, ta jagab teavet, räägib uudistest, jagab teavet ja siis ühel hetkel ütleb midagi, mis on putsis. Just täpselt. See ongi see, et sa oledki justkui sina ise, on ju, räägid, on ju, räägid oma mingi poliitilistest asjadest, järgmine hetk, põmm, ja paned räigelt lihtsalt. Noh. See ongi see sama, millest me enne rääkisime. Ta ju samamoodi selles mõttes nagu räägib, et sa ei ole kogu aeg rollis, sa ei ole kogu aeg kloun, sa ei ole kogu aeg poliitiline Chris Kärner, you know? Sest et Vilja küsib kohe peale seda, et miks te midagi paremat ei tee. Mis on ka nagu, mis mõttes paremat? Miks ta peab tegema midagi paremat? Aga see ei ole vahet, vastus on see, et mulle meeldib seda teha, mulle päriselt meeldib see, mida ma teen, mulle meeldib lahutada meelt, olen parasjagu edev, mulle sobib see. Teid okei vastus, jah? Sama. Miks te pole kõrgharidust omandanud, selle aja peale võiks ülikooli diplom ammugi käes olla, vastas, et nõustun aktiivselt tegelen sellega, kevadel sain sisse nii EBS-i kui ka Minorisse, aga ütlesin oma koha ära, kuna Tartu linnas ei avatud ühtegi eriala, sisse astujaid oli liiga vähe. Miks Vilja seda ei rünnanud? Kas ta oleks mõelnud, no jaa, aga kui ikka haridust tahaks, siis läks tegema väljasse, aga ta lihtsalt ütles okei. Aga see on huvitav, jah, et nagu miks seda raud edasi ta ei jagunud selle koha peal? Kas ta ei oodanud seda? Et see oli väga huvitav, aga tegelikult selles mõttes on Chrisil nagu veits vesi ahjus, et nagu kõige hullem asi, mis ta saab juhtuda põhimõtteliselt nagu avalikkuse nagu ees, selle imidži ees on see, ma siis lähen ja läheb ülikooli ja türa, kuidas seda ära ei lõpeta. Issand jumal. Siis on järgmine kord, kui Vilja kutsub, siis on kohe, türa ma tead, see teema tuleb üles, I know. Siin on kaks asja, et kui Vilja kutsub, on ju, siis esiteks ma ei pea minema. Ma ei pea mitte ühtegi intekat andma, kui ma ei taha. Noh, see on fakt. Aga tulles kõrgkooli hariduse juurde, siis ma nüüd sügisel lähen kõrgharidust omandama, aga seal on üks suur aga. Kui mind kevadel Riigikokku ei valita, siis ma lõpetan õpingud ära ja ma ei jätka nendega. Kõik. Mul ei ole vaja kõrgharidust. Mul ei ole selleks mitte mingisugust vajadust. Mul on seda vajadust, või nagu ma ise tunnen, et mul on see vajadus ainult selle pärast, et kui ma tõesti lähen Riigikokku tegema riigipoliitikat ja selleks, et olla võimalikult pädev, selleks, et olla võimalikult tugev, neid inimesi toetama ja nende inimeste eest seisma, kes mind valivad, selleks ma lähen. Mitte sellepärast, et ma tahan minna või et ma ise tunnen, et oi, see on kõige olulisem asi. Ei. Jaa, ma tean, et on poliitikuid, kellel on ainult keskharidus, ma nõustun, aga ma ise tahan seda. Ma ise tahan minna siis, kui ma saan Riigikokku või nagu, et kui ma jätkan nagu Riigikogus on ju, ja lihtsalt sellepärast, et teie samamoodi ei peaks selgitama, et miks te Chris Kärnerit valisite, et ta on ju mingi rumal. Noh, siis ütledki, näe, ei ole. Õpib näiteks kuradi riigiteadust või ei, ta ei ole rumal, näe, õpib juurat, söö vittu, nii. Kelle sina valisid? Mingi maamõõtja, jah? Vaata, kes nüüd hoopis rumal on. Noh, saad aru, see annab teile laskemoona, samamoodi. Te saate ise selle venna putsi saata või alla lasta. On vaja kas minna sajaga sisse või nagu lihtsalt otsustada, et ei me lähegi ülikooli. Ma kunagi ütlesin seda, et nagu Chris allus provokatsioonile, kui Tõnis Lukas ütles talle, et talle haridust, eks ole, ja siis ütles, et näed, kiusamine töötab juba. Aga see ei ole ju kiusamine. Ma hakkan kohe mõtlema, et... On küll. See on 100% kiusamine. Vaata, siin tulebki nüüd välja see, et mida keegi kiusamisena loeb. Et kui sa loed kiusamisena ainult seda, kui keegi ütleb nagu halvasti, on ju, et sa oled pederast, sa haised, on ju. Kui sa ainult seda loed kiusamiseks, siis sa oled vabandust, aga suht rumal inimene. Et minu isikliku hinnangu kohaselt on kiusamine ikkagi miski, mis on korduv. Nagu, et see peab olema korduv ja see ei pea olema just kui solvav. Et kui see on kogu aeg mingi, et tal ei ole haridust, ütleb ühes intekas, järgmine intekas. Ainu selle Chris Kärneril isegi ei ole haridust.
ja nüüd läheb kolmandasse, ütleb Äripäevas, ütleb seda sama asja. Ei no aga jah, et mingid noored rumalad valisid mingi omasugust. Noh, saad aru, et see on kolmekordne, see on korduv. Siis sellisel juhul see on juba ju süstemaatiline. Ja kui ta on süstemaatiline justkui maha tegemine, siis see on automaatselt ju kiusamine. See ei peagi olema mingi iiglama solvav või mingisugune pederast või et loll töllmokk. See ei pea olema midagi sellist, saad aru? Et see on täpselt sama asi, lihtsalt teiste sõnadega. You know? See sama, et Jan Uuspõllu kuradi näoga poisiks kutsumine, näiteks täpselt samamoodi. See on ka kiusamine tegelikult. Sellepärast, et sa võtad nagu midagi, mis võib-olla sinu jaoks on naljakas, on ja ma igaks juks ütlen, et ma ei pane pahaks. I don't give a fuck nagu. Aga lihtsalt, et selgitada, siis see on tegelikult täpselt sama asi. Ja see töötab, et kui sa kogu aeg ütled, et jõu, et sa oled mingi ülikogukas, vaata, et noh, jõu, et sul mingi kaela alt haiseb, sest sa oled nagu veits paks, vaata, noh, või et mingi, et jõu, et noh, tule nagu kiiremini, vaata, et mida sa higistad seal, tule kiiremini, noh, kuigi see teine vend ongi mingi kuradi siuke kuradi palluun, on ju. Et kui sa kogu aeg teed selliseid süstemaatilisi nagu tähelepanekuid, mis ei pruugi olla nagu automaatselt, et ta on mingi räige fätso või et mingi kuradi pekinegu, on ju. Vaid sa teed seda nagu justkui ümber nurga, on ju, ilma koledaid sõnu kasutamata, siis see on ka kiusamine. Ja tihti lugu see töötabki, see päriselt töötabki. No. Ma tean, et inimesed on praegu vaata oli seal kuskil selles Delfis ju käis ka vaata, et Chris Kärner ütles, et kiusamine töötab. No jah, aga türa see töötabki, noh. See kooli ajal see töötas samamoodi. Mingi vend ei pesnud ennast ja me käisimegi koolis ringi, et noh, me ei ütlenud, et ta mingi haiseb, aga me tegimegi mingeid imelikke asju, mingi iga kord, kui me mingi mööda kõndisime. Ja saad aru, vend tuli nädal hiljem, tuli kooli ja tüübil olid juuksed pestud. Saad aru? Ja peale seda ei olnud enam probleemi. Samamoodi oli inimesi, kes olid kuradi ülekaalulised, neid ka täpselt samamoodi tehti mingisuguseid kuradi lollere marke, igasuguseid asju. Mõni aeg hiljem enam nad ei olnud ülekaalus. Et noh, seda ei saa öelda, et see on hea asi. Ma ei ütle seda. Ma ei ütle, et see on hea, kui kiusatakse, aga see töötab. Ja noh, samamoodi mine kuradi ajateenistusse. Sa ütled mulle, et ajateenistuses ei ole kiusamist või? Sa ütled mulle, et need ülemad ei kiusa või? Okei. Ja sa ütled, et see ei tööta või? Türa vähe ei tööta. Sa paned seal niimoodi, et pekk paneb üles alla, et türa kuradi, ma ei tea. Ma ei hakka igaks juhuks edasi ütlema midagi. Et tegelikult võiks Chris ära defineerida ka kiusamise, sellepärast, et kui Tõnis Lukas ütleb talle, et Chrisil ei ole haridust, kas ei ole nagu lihtsalt... aga ta ei ütlenud, et ei ole haridust, vaid ta tegi seda süstemaatiliselt ja erinevate nurkade alt ja erinevates väljaannetes veel. Fakti nentimine? Kus on see kius seal sees? Kiusamine töötab. Ta ei ole kius, sest et kius on teist moodi aru kiusamisest. Kui mina tekitasin siin Peetri ja Timari situatsiooni, siis mina nagu läksin selle kooli kiusamisega, nagu läksin sinna, kuhu mina seda kooli kiusamist näen, aga võib-olla tema näeb kiusamist täiesti teistsugusena ja siis me ei saagi mitte kunagi tõenäoliselt näengi, jah. Ühele nõule, eks ole, me ei peagi saama, aga et me isegi nagu ei saa aru, millest me räägime, sest et me oleme erinevalt kuidagi ära defineerinud kiusamise. Et jälle, kui Chris on jõudnud nii kaugele, et siis sa võid rääkida, mis see kiusamine on ja äkki ma olen sinust valesti aru saanud, Chris. It can happen. Siis kas te raamatuid loete, mis raamatut viimati lugesite? Ei hakka valetama, ei ole suur raamatulugeja, viimati lugesin Piiblit, aga ka sellega ei jõudnud kuigi kaugele. Väga õige vastus. Türa, kas ta päriselt ka nagu... Aga äkki tunneb, et konservatiivina ta nagu kohustus. See on nagu minu kõige suurem probleem, see kuidagi Eesti esos oli nagu see, et noh, kas usud või ei usu. Siis mul oli nagu see, et ta ütles, et ma tahan uskuda. Jaa, okei, räägime. Okei, no kui sa tahad rääkida, näe, mul on rist kaelas, ma olen leeritatud, ristitud, mul on piibel on kõrval ka. Mul ei ole mingi, ma ei tea, kartust seda öelda, et ma olen mingi, ma ei tea, käin 6 korra, vahest käin 2, käin pühapäeviti, käin kirikus, mis siis on? Nii. Nüüd, kas ma usun? No me võime debateerida selle üle, et kes see kõrgem jõud on ju? Kui tahate rääkida? No räägime. Et me võime debateerida, et kas see on nüüd isa, poeg või püha vaim või see on hoopis mingisugune kuradi, ma ei tea, mingisugune, ma ei tea, mingi, kes iganes seal kuskil
juutidel või moslemitel või üldse jah, mingi Eesti maausk, mingi taara või noh, me võime debateerida selle üle, et kas kuskil on mingisugune, et mis ta nimi on, või et millisena see väljendub, on ju. Aga mina usun, et meil on keegi või miski, mis meid mõneti juhib. Mina tõsimeeli usun seda. See nüüd, et kas me peame jälgima nüüd kõiki mingisuguseid, ma ei tea, mingisuguses X-raamatus olevaid mingeid reegleid. Ma arvan, et ei pea, aga ma arvan, et see on väga hea guideline selleks, et olla hea inimene või vähemalt normaalne inimene. Aine. Ja ma arvan, et see on asi, mille poole püüelda. Ja miks ma ütlen, et ma ei saa öelda, et ma 100% usun, on sellepärast, et kui ma ütlen, et ma 100% usun näiteks isa, poega, püha vaimu, jumalat, mis iganes ta nimi on, et kui ma ütlen seda, siis ma tekitan kõikidel liberaalidel ja pederastidel, noh, ütleme siis vastastel, tekitan võimaluse ennast rünnata. Et oota, sa oled kristlik, aga oota, kas sa seksid enne abielu? Noh, saad aru, et või sa vihkad homosid sellepärast, et piiblis ütleb, noh, saad aru, et ma ei näe vajadust defineerida iseennast läbi usu. Ma ei näe vajadust sellele. Miks ma pean seda tegema? Ja ei pea. Ja just sellepärast ma ütlengi, et ma tahan uskuda. Sellepärast, et ma tahan, et oleks miski, mis meid juhib ja miski, mis meid või mind päästab, kui mind enam ei ole siin. Saad aru? Ja ma rohkem ei aruta seda sellepärast, et usk on spetsiifiline asi ja iga inimene ise otsustab, kas ta tahab ja mida ta tahab ja ma ei näe selleks rohkem vajadust lihtsalt. Jätkame. Miks no sense? Sest et sa kas usud või sa ei usu. Sa ei saa, what do you mean? Et see piiblasi tunno ei tea. Ja siis, kas saate ehk lõpetuseks nimetada mõne teose, mida olete lugenud? Ma ei hakka valetama, ega nii kohe ei tule küll. Tasuta meediakool. Kas te lõpetuseks oskate nimetada mõne teose, mida olete lugenud? Ma oleksin pidanud ütlema tegelikult Tõde ja õigus. Või Art of War või ega ma tegelikult väga rohkem midagi lugenud ei ole, no ma ei hakka mingeid sipsikuid ja mingeid kuradi, ma ei tea, mingid kooli, mingi keskkooli, mingisuguseid asju välja tooma. Aga tegelikult ma arvan, et kõige ausam oleks olnud tuua välja mingi Tõde ja õigus. Jussike ja 7 sõpra. Kevad. Vaata, vastus on... No näiteks. Siin läheb nüüd natukene raskeks, mind huvitavad üldiselt populaarteaduslikud teosed. Hiljuti lugesin siin ühte, mis puudutas meditsiin, see oli tõlgitud raamat, mis puudutas libameditsiini. Et mul ei tule kahjuks seda. Aga ma ei tahtnud öelda, ma ütlen ausalt, ma ei tahtnud öelda midagi, mida ma keskas lugesin, sest Tõde ja õigus on ju keskas kohustuslik kirjandus, vaata. Ja mu ainuke mõte oli see, et kui ma ütlen kohustuslikku kirjandusse kuuluvaid raamatuid või asju, siis see annab kohe selge indikatsiooni, et okei, et ma põhimõtteliselt ei ole nagu lugenud just kui peale keskkooli raamatuid. Ja ma ütlen ausalt, et ega tegelikult ei olegi. Välja arvatud mingi Art of War ja siis seda mingi 47 Laws of Power või. Seda ma ka mingi veits lugesin, aga ma ei tea, see oli ka mingi, sorry, suht siuke. Pealkiri meelde, vabandust, jään praegu vastuse võlgu. Palju parem vastus. Mis värk on sellega, et rünnatakse inimesi nüüd selle põhjal, et kas nad on käinud ülikoolis või kas nad loevad raamatuid, et mis see on? 48. Mis see nüüd annab? Et sama Marigarelli Black vaata samamoodi, kui ta nagu... See Art of War on ka nagu, see Art of War on tegelikult, ma lugesin selle siis läbi, kui ma Tais käisin, aga see on suht lamp. Selles suhtes, et ma ei tea, kui paljud on Art of War'i lugenud, aga ma ütlen ausalt, et kui sealt ajateenistuses ära käinud, siis Art of War on nagu... seal ei ole midagi uut. Sellega, et ma päriselt ma ei mõista seda. Eesmärk on lihtsalt lolliks teha inimene. Selle eesmärk on näidata inimese silmaringi. Et see Vaakini puhul, Karel minu arvates sellega astus ämbrisse. Minu arvates ka. Palun vabandust, aga siin ei astutud ämbrisse. Sellepärast, et
Krisi suutmatus vastata sellele küsimusele, nii nagu ma just tõin näite, kuidas oleks võinud vastata, see toob kaasa selle, et inimesed, kellel on laiem silmaring, vaatavad seda ja neil tekib kohe negatiivne assotsiatsioon. Sellepärast, et raamatute lugemisega käib kaasas laiem silmaring, mis tähendab seda, et tegu on kitsi silmaring. Ma ei nõustu sellega selles suhtes. Ma ei nõustu sellega, et ma pigem arvan seda, et on uued meediumid, läbi mille inimesed saavad informatsiooni ja suurendavad oma silmaringi. Ehk siis, kui vanasti loeti raamatuid, siis täna piisab sellest, et sa vaatad näiteks dokumentaale. You know? Või kui sa käid reisil, sa näed uusi asju, et kui sa vanasti pidid istuma kuskil kodus mingisuguse pirru või leeklambi või mingisuguse kuradi elektripirni valguses lugema seal oma mingisugust raamatut, sellepärast et sul ei olnud mitte kuhugi minna ja mitte mingisuguseid võimalusi midagi teha või näha või kuulda, siis see oli ainus viis, et silmaringi avardada. Aga tänapäeval meil on nii palju teisi võimalusi seda teha. Ainukene asi, mis ma ütlen, mis raamatutega tuleb, on positiivne, on see, et mitte sa ei avarda enam silmaringi, vaid keelekasutus on parem. Ehk siis sa võtad läbi raamatute enda sõnavarasse sõnu, siis, kui ma ütlen, enesele teadmata, on ju, alateadlikult. Võtad endale sõnu, enda justkui leksikoni või sõnavarasse, mida sa muidu ei võtaks. You know? Et ma arvan, et selles aspektis ma nõustun. Hea näide, sa oled seda ise öelnud, sina oli suur raamatute lugeja, keegi ei kahtle sinu fucking silmaringis mitte millimeetritki. Et selles mõttes, et kui Kris ütles, et temal on olemas internet, ta kogub sealt infot, eks ole, siis see ongi tema nagu see, mida see... Jaa, see rikastab kindlalt keelt. Ma arvan ka. Ma ei oska seda mitte kuidagi teistmoodi seletada kui niimoodi, et ma tahaks allikaid teada. Mul nagu muud ei ole. Minu küsimus, või minu nagu põhiline probleem on see, mina olen see inimene, kes ütleb, et homoseksuaalsus on valik. I've been there, ma olen olnud see mees. Ma olen olnud ise selline. Mina ei ole kunagi see. Mis puudutab transsoolisust ja asju. Ma olen olnud ka kõikide need asjade vastane. Ja siis ma lugesin need asjad. Mina olen alati uskunud, et see on mingisugune... Ma sain aru, et mul ei õigus. Aga kas see oleks olnud õige vastus? Minu küsimus on veel selles Viljale. Kui te oleksid, ma just lugesin kõik Harry Potterid ära. Kas siis oleks Vilja hakanud irvitama või? 100%. Väga ägedate raamatutega. Jaa, 100%. Kui ma oleks toonud mingi Harry Potteri, saad aru, ta oleks hakanud mingi ilkuma, et mingi laste, mingi raamat. Ma ei tea, ma lugesin Salapäevikut ja lugesin Toomase Granti seda viimast raamatut ja mul kõik Mikraraua raamatud on nagu au sees ja Huu raamat oli väga hea raamat, Oti ikka Visa hinge, no mida iganes, et oleks öelnud. Saad aru, ma oleks mingi kuradi Facebookis, mind oleks mingi rippu tõmmatud lihtsalt. Tule, see on see Potteri lugeja. Siis oleks nagu vähem väärtuslik. See on mingi putsis, see on väga putsis. Mind oleks niimoodi riputatud seal. Ma ei tea, ma ütlen ausalt, et see on asi, mida ma Kiislerist ei usu, sest et Kiisler oleks 100% teinud seda. Lugenud ka, või tegelikult ka tegeleb ju raamatute, ta on ju raamatute kriitik ka. On kirjutanud arvustusi, et ta on kirjandushuviline ise. Siis ma arvan seda, et ta suudab nagu respekteerida ka vastus Harry Potter, kui ta tahab nagu. Et selles mõttes... Ei no, vaata, siin on jälle täiesti vale arusaam. Nad võtavad tervet seda intervjuud mina versus Kiisler, aga see ei olnud mina versus Kiisler. Et Kiisler oleks suutnud võtta. Mul on jumala pohhui, mida see Kiisler suutis võtta. Ma ei läinud sinna Kiisleriga rääkima. Ma läksin sinna rääkima enda valijatega ja ma läksin sinna rääkima enda tulevaste potentsiaalsete valijatega. Ja tähtis on see, kuidas see neid mõjutab. Saate aru? Et kui ma lähen sinna ja ütlen, et türa, ma lugesin Potterit, siis Kiisler oleks võinud olla seal mingi okei, Potter, väga hea raamat. Isegi kui ta oleks nii ütlen, siis saad aru, et Facebookis, kuradi Twitteris, kuradi mis see Instagramis on see mingisugune kuradi pask on ju, see sama mingi Instagrami X ühesõnaga. Ja kuradi TikTokid igal pool oleks olnud mingi see klipp, et kus ma olen mingi, ma lugesin Potterit, Harry Potterit. Saad aru? Ei no see oleks naljakas, ma nõustun, aga nagu türa, see jätab nagu nii sita ilme minu meelest. Et nagu see on putsis. Et seal nagu see on, et võib-olla ta oleks küsinud siis juurde midagi, mis rohkem teeskasvanutele võib-olla. Mis see viimane raamat, mida lugesite? Mihkel Surva, naise hipokesi raamat. Ei tea. Aga rääkides siis meditsiinist, nagu Märti. Nii, ja nüüd sai läbi. Ühesõnaga, võt selline see oli. Ühesõnaga, ega mul väga rohkem midagi nagu lisada ei olegi. Minu isiklikul hinnangul suhteliselt palju nagu oli neid mingeid küsimusi või teike, mis nagu ma justkui sain täpselt samamoodi neile vastu peegeldada lihtsalt sellepärast, et nad ise teevad seda sama asja, mida nad minult justkui keelavad ja tõenäoliselt nende teik on siis kokkuvõttes see, et mina ei tohi seda teha
sellepärast, et ma olen justkui poliitikas, aga ma ei nõustu sellega absoluutselt. Ma arvan, et ma ei pea olema striimis 24/7 kloun, ma arvan, et ma ei pea striimis olema 24/7 mingi kuivik. Ma arvan, et kui ma poliitikas olen, siis ma ei pea ära jätma oma sotsiaalmeediat ega ka striimi. Et ma arvan, et kui ma nüüd olen poliitikas ja ma oleks striimimise ära lõpetanud, ma arvan, et ma oleks kõige räige munn üldse. Sest see annab täpselt selle vibe'i, et näe, noored, lähme ja teeme raisk. Lähme ja teeme. Ja siis, kui ma sinna saan, siis ma olen teile kõigile, fuck you, ma nüüd sain. Käige munni. Noh, see oleks ju kõige räigem asi, mida üldse teha minu meelest. Et ma olen nüüd parem teist, jah, söögi sitta. Et thanks, aga fuck off. Noh, see on kõige räigem asi, mida ma oleks saanud teha nagu minu meelest. Ja seepärast ma ütlesin seal Kiisleris, ma ütlesin samamoodi, et ma olen alati meelelahutaja ja striimer esimesena ja seejärel poliitik. Sellepärast, et kui mind järgmistel valimistel ei valita, siis seda kuradi laivi, seda ma teen ikka edasi. Ma teen seda alati edasi.